الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الذي جعل الزكاة أحد أركان الإسلام ووعد من أخرجها كاملة موفورة خالصة الخلف العاجل وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحيا بكتابه القلوب وهدى به من الضلالة وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله عباد الله فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إمها حمد تعريفا ثنا حق وجنبني عالم تكوجبري الله سبحانه وتعالى إكلانجي زكاتكي إسلام دينك ركنك كموجا لفا إخلاص تركما إكو زكاة دكا ميهنا إيجي بدل دبوما وعد ورد جنبي رسكلانجي إكلانجي إكوانت كمشا إكلانجي أن إبس شريك كنوا كمانغلو هكيوان adi Muhammad ge fani ekalange ala kamasha rasula kamabbesalu hekiwan ekalege fanaki mistakun kure emme dilati sahiba man Allah Muhammad ge fana salawata salama baraka lawashi mi salawata salama barakatuga ekalege fanuge aluna ashabuna
ತಾಬಿঈನ್ ಶಾಮಿಲ್ ಕುರವಾಶಿ ಆಮೀನ್ ಮುಸ್ಲಿಂ ಅಹುನ್ನೆ ತಿಯಬಾಮಿಹುಂ ಮ್ಯಾಂ ಅಲ್ಲಾಹ ತಕ್ವಾವರಿವೆ ಹಮಕಶವರುಂ ದಿನ್ನವಾ ನಸೀಬು ಲಿಬೆನಿವಿ ಮೀಹುನ್ನಕಿ ತಕ್ವಾವರಿಂ ಮ್ಯಾಂ ಅಲ್ಲಾಹು ವಹಿ ಕುರವಾಫಾವಾ ಬಸ್ಫುಳೆಗ್ಗೆ ಮಾನಾಗಾವೆ ಏ ಈಮಾನ್ ವೆಜ್ಜೆ ಮೀಸ್ತಕುನ್ನೇವೆ ekalaange taqwa verivun haqqwegen wa gotuga tiyabamihun Allah taqwa verivashe adi muslimun kamuga wa haluga menuvi tiyabamihun marunuwa hushkame muslim akhunne faqiru kamuge halataki aqidage gotunna fikruge gotum ves insanaage nafsu aluveti kolla kame ehen kamun ಫಕೀರು ಕಮಕಿ ಅಬುರುವೆರಿ ಇನ್ಸಾನಕು ಏನಾಯ ಕುರಿಮತಿವಾಂಗ್ ಎದೇನೆ ಹಾಲತೆ ನೂ ಕಮ್ಮಿಹೆಂಗ್ ಒಯ್ಯಿರು ಕಮ್ಮಿಹೆಂಗ್ ಒಯ್ ನಮವೆಸ್ ಮೀಹಕ ಕುರಿಮತಿವಾ ಕಮೆಗ್ಗೆ ಸಬಬುಂ ಏನಾಗೆ ಗ್ಯಾಬಾರು ದೆರವೆ ದಿರಿ ಉಳುಮುಗೆ ضرೂರಿ ಕಂಕಂ ಫುದ್ದೇನೆ ಗೊತೆನ್ ನೆತಿ ಅಣೆಕುಂಗೆ ಎಹಿ ತೆರಿಕಮಂ ಎದೆನ್ ಜೆಹಿದೆ ಎಹೆನ್ ನಮವೆಸ್ ಕೊಮ್ಮೆ ಇನ್ಸಾನಕು ಕೊಮ್ಮೆ ಮೀಹಕು ವೆಸ್ ಮಿಫದ ಮೀಹಕಂ ಎಹಿ ತೆರಿವೆ ಏನಾಗೆ ಬೇನುಂತ ಫುದ್ದಾ ನುದೀಫಾನೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ಶರዑ ಕುರವ್ವಾ ಫಾವಾ ಜಕಾತುಗೆ ದೌರು ಜೆಹನಿ ಮಿಹಿಸಾಬುಂ ಜಕಾಯ ಫರ್ದು ಕುರೆವಿ ಮುಸ್ಸಂದಿಗೆ ಮುದಲುಂ ಎನಗ ಏಗೆ ಹಕ್ಕುವೆರಿನ್ನಂ ಅದಾ ಕೊದ್ದಿನು ಮಟ್ಟಕ ಮುಸ್ಲಿಂ ಅಹುನೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ಮುದಾ ಹೋದುಮ ಮುದಾ ಮಿಲ್ಕು ಕುರುಮ ಮುದಾ ಹೇದ ಕುರುಮ ವರ ಫುರಿಹಮ ಫಲ್ಸಫಾಯೆ ಕಂಡ ಅಳುವ್ವಾ ಫಾವೆ ಈ ವದುಇ ನಜರಿಯಾತ ಮುಳಿಂ ಖಿಲಾಫು ನಜರಿಯಾಯೆ ಮಿ ನಜರಿಯಾಗ ಮುದಲುಗೆ ಹಕೀಗಿ ಮಿಲ್ಕ್ವರಿ ಫರಾತಕಿ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಇನ್ಸಾನಯಕಿ ಎ ಮುದಾ ಹವಾಲುವೆಗೆಂ ಹುರಿ ಮೀಹಾ ಎಹೆಂ ಕಮುಂ ಮುದಾ ಹೇದ ಕುರಂ ವಾಣಿ ಎ ಮುದಾ ದೆವ್ವಿ ಫರಾಯ ಕಮುಗಾವಾ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎದಿ ವಡಿಗೆಂ ವಾ ಗೊತ ಎಕಲಾಂಗೆ ವಹೀ ಬಸ್ಫುಳುಗಾವೆ ವ ಅನ್ಫಿಕೂ ಮಿಮ್ಮಾ ಜಅಲಕುಂ ಮುಸ್ತಖ್ಲಫೀನ ಫೀಹ್ adi etakecchamedu ekalaange tiyabamihun khalifa verin kamuga levvi taketin tiyabamihun heda kurashe ehni insanayaki mudaluge veri faratuge khalifae ehen ayatigga Allahuge wahi basfulugave wa atuhum mimma lillahi alladhi ataakum adi tiyabamihun devva fawa Allahuge mudalun tiyabamihun eurenna deshe muslim akhunne ಇಲ್ಮರಿಂ ವಿದಾಳುವಾ ಗೊತುಗ ಮುದಲುಗೆ ಹಕ್ಕಕಿ ಎ ಮುದಲುಂ ಜಕಾಯ್ ದಿನುಂ ತಿಮಾಗೆ ಅತುಗ ರಕ್ಕಾಕೊ ಖಜಾನಾ ಕೊಫ್ಫಾ ಬಹಟ್ಟ ಮುದಲುಗ ಎ ಮುದಲುಂ ಜಕಾಯ್ ನೆರೆಂಜೆ ಶರುತ್ತಂ ಹಮವಾ ನಮ ಏಂ ಜಕಾಯ್ ದಕ್ಕಂ ಜೆಹೇನೆ ಎ ಶರುತ್ತಹೆ ಕಿ ಮುದಾ ಫುರಿಹಮೈ ಮಿಲ್ಕುವುಮಾ ಮುದಲುಗ ನಿಸ್ವಾಬು ಹಮವುಮಾ ನಿಸ್ವಾಬು ಹಮವಿತಾ ಹಂದು ಮಹುಂ ಎಂ ಅಹರು ಫುರುಂ ಮುಸ್ಲಿಂ ಅಖುನ್ನೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ಜಕಾಯ ಫರ್ದು ಕುರೆವ್ವಿ ಹಮ ಎಕನಿ ಫಕೀರು ಮೀಹಾಗೆ ಹಾಜತ್ತಕ ವಗುತಿ ಹಲ್ಲೆಂ ಹೋದ ದಿನುಮ ಫಹು ಏನ ಮುಜ್ತಮೋಗೆ ತೆರೆ ದೂಕೊಲ್ಲುಮುಗೆ ಮಕ್ಸದುಗೆ ನೂ ಎಕಮಕು ಜಕಾತುಗೆ ನಿಜಾಮಕಿ ಮುಳಿ ಮುಜ್ತಮೌಂ ಫಗೀರು ಕಣ್ ನತ್ತಾಲುಂ ಕರವರು ಕೊದ್ದೆ ನಿಜಾಮೆ ಫಕೀರುನ್ನ ಮಿಸ್ಕೀನುಂಗೆ ನಿಕಮೆತಿ ಹಾಲತುಂ ಅರಾಗಣೆ ಎಬಾ ಮೀಹುನ್ನಕಿ ಫುದುನ್ ತೆರಿ ಬಯಕಂ ಹದಾದೀಗೆಂ ಇಲ್ಮುವೆರಿಂ ವಿದಾಳುವಾ ಗೊತುಗ ಜಕಾತುಗೆ ಮಕ್ಸದಕಿ ಏಗೆ ಹಕ್ಕುವೆರಿನ್ನ ದಾಯಿಮಿ ಫುದುನ್ ತೆರಿಕಮೆಂ ಹೋದಾದಿನು ಜಕಾತುಗೆ ಆಮಿಲುನ್ನ ಉಮರ್ ಬಿನುಲ್ ಖತ್ತಾಬ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ವಿದಾಳುವಾ ಕಮುಗಾವೆ ಫಹತಿಯ ಬಾಮಿಹುನ್ ಜಕಾಯ್ ದೇಹಿಂದು ಎವ್ರೆಂ ಮುಸ್ಸಂದಿ ಕುರಾಶೆ ಎಬಹಿ ಎಬಾಮಿಹುನ್ ಸಲಾನ್ ಜಹಾ ನೂಳೇನೆಹೆಂ ಫುದುನ್ ತೆರಿ ಬಯಕಂ ಹದಾಶೆ ಮುಸ್ಲಿಂ ಅಖುನ್ನೆ ಜಕಾತುಗೆ ಹರ್ದನಾ ನಿಜಾಮ ಕಾಯಿಂ ಕುರೆವಿ ಜನಮ ಕುರಾನೆ ಮಸಕ್ಕತೆ ನುವತ ಅದಾ ಕುರಾನೆ ವಜೀಫಾಯ್ ನೆತಿಫಾ ತಿಬಿ ಎತ ಬಯಕಂ ಆಮ್ದನಿ ಹೋದೇನೆ ಮಗುತ ತಣವಸ್ವಾಣೆ ಏಗೆ ಸಬಬುಂ ಉಫೆದ್ದುನ್ ತೆರಿಕಮುಗೆ ಮಿಂವರು ಇತುರುವಾಣೆ ಮೀಗೆ ಇತುರುಂ ಮುಜ್ತಮೋಗೆ ವಕಿ ಬಯಗ್ಗೆ ಅತುಗಾ ಫෑಸಾ ಜಮಾಕೊ ಖಜಾನಾಕೊ ಇಕ್ತಿಸಾದುಗೆ ತೆರೇಗಾ ಎ ಮುದಲ ಫෑಸಾ ದೌರುವಿ ಅನುದಿ ಹಿಫೆ ಹೆಟ್ಟಿಫಾ ಹುನ್ನ ಹುರುಂ ನಿಮುಮಕಂ ಅಣ್ಣಾಣೆ ಮಿಕಂಕಂ ಕುರೆವೇನಿ ಜಕಾತುಗೆ ನಿಜಾಮಕಿ ದೌಲತುಂ ರಾವಾ ಹಿಂಗಾ ನಿಜಾಮಕ ವೆಗೆಂ ಜಕಾತಕಿ ದೌಲತ ಫರ್ದುನ್ನ ದೆಮೆದು ಒನ್ನ ಗುಳುಮೆ ತನವಸ್ ಕಮುಗ ಅಹುಲುವೆರಿಂಗೆ ರೌಸು ಮಾಲುಂ ಉಣಿಕೊ ದೌಲತ ನಗಂಜಿಹೆ ಎಚ್ಚೆ ಫಕೀರುನ್ನ ಮಿಸ್ಕೀನುನ್ನ
darani verinna alan islam wa mihunna daturumatiga haluga jehe mihuna adi minunas zakatuge haqqu veringe gotuga qur'anuga kand aluvwa fawa faraettakuge laaba yattaka heda kuran jehe ecche muslim ahunne zakay dekkumuge sababun iqtisaduga dawru kura faisa ituruve iqtisadan anna loluntakun salam ekkoddi hameyakan alwade fardunge kibaga tanawaskan ituruve viyafarige muamalaatan ituruve migotun iqtisadi hinarukamuge duwaswaruwes muda ganna faraetakun muda gatuma beenumwa minwaru ituruve adi gudantakun iqtisadu salam ekkuruma magu fahive muslim akhunne zakatuge shar'i maqsaddan hasil kureveni tanavaskamuge ahuluverin eba mihunge maccam man Allahu fardu kurawwa fawa mudalun zakayan ada koggen muslim insanaku ena madama kani kon echettoa nuwata onoriyan niwa qurani kihinettoa bes farwa qurani kihinekkama medu visna fikuruko goin husve enage hitak qura asara ala venun ena salamekko dinumaki konfada mativeri kamen heyye mi ummataki en ummate em muslimaki anem muslimage akhe islami riveti usulaki timayam miyadu tanavaskam libifawanama etanavaskamu minware heda koggen timage muslim akhayan ehi devun fahitebamihum man Allah birwetiwe ekalange devi mudalun heda kurashe aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم وادعوه يستجب لكم إنه هو البر الكريم الحمد لله الذي فرض الزكاة تزكية للنفوس وتنمية للأموال وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الكبير المتعال وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي كان أجود الناس وأكثرهم إنفاقًا في سبيل الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأوصيكم ونفسي بتقوى الله قال الله تعالى فتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب إمها حمد ثنايا تعريف حق وجنبني من الله إكلانج زكاة فرض كربي إيج سبب مدا طاهر مدا إترو من أي وسيلتك غتوغا man Allahuge ekkawanta kamangalu hekiwan adi Muhammadge fani ekalange ala kamasha rasula kamavves alu hekiwan man Allahu ekalege fanasha ekalege fanuge alu ashabuna salawata salama baraka lavandeve e fahudanashe man Allahu wahi kurawwa fawa ayategge maanagave aditya bamihun daturumatige kottulibigannashe fahama kashorun emme molu kottaki taqwaye e buddhiga ahulu verinne tiyabamihum timan raskalange taqwa veri washe fahe man Allah birweti wa taqwa veri wuma tiya emme takunnasha ahurenge amid nafsa wasiya kuran muslim akhunne islam din barwalani halal gotuga masakke koggen rizqu hoduma qur'an masakkaten oifa emihegge hashiganduga waruhuri nama efada miheku zakat libigatun huddan wanakama كيرت رسول صلى الله عليه وسلم وني أنغوافا إكليغ فانو حديث كربافا لا تحل الصدقة لغني ولا لذي مرة سوي مسند ميهايا هاشيغاندو سلامة هوري ميهكا زكاين هدى وگن نوي إهن كمون تنوس كمغا هلو ورينا غابار هوري مسك كرمغ كلدانك لبفاوا ميها زكاتو فاسا نگمكي إسلام دين نهي كربافا وكمي مسلم أخونه زكاة کی مداوری کو فور کو دے فردی احسان تری کمنو
ei mussandinge mudalun naga ege haqqwerinnan ada kuranjehe haqqe man Allahuge wahi bas fulugave khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha ege sababun kalege faanu euren tahir kuravwane adi euren nan hewkan ituru koddevwane sadaqate eurenge mudalun kalege faanu nangawashe furtama khalifa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu zakat dekkuman inkar kuri mihuna dekolan hangurame i'lan kuravwa fawani mimati veri wajibu ada kurevumuge gotum muslim akhunne mussandinge mudalun zakat negumuge beenumaki evves halegga eba mihunge tanawaskan nigulagane eurenge haqqutakan aragatumen nu Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu yamana fonwamun kirti rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekalege fanan hadith kuravi fa iyyaka wa karaima amwalihim fahe ebamihunge mudaluge tereng emme rangalu taketi zakatu gotuga neguma medu kalege fanu biruveti washe ebahi zakatu gotuga medu minuge taketi nagashe adi zakat dakka mihaga nafsu ekama medu ruhigem wumattake muslim akhunne mudal zakat dinumaki deenuge mativeri rukunaka vi namaves eya medu war gina mihun helun terikan kuda bay mihun hi kura gotuga ramadan mahu fitur zakat dekkumun fuduni anebbayaku deke gotuga timayaki bodu vifare veriyekan nuwati tima zakat dakka kannu jehene hame hemme mudal zakat dawlata dekkuma dekul hada bayaku wes ule mifada mihun hi kura gotuga zakatuge fasa dawlata hawal kurumuge badaluga nika mechchaka nuwata faqiraka dinumun fudene ilmu erin vidalwa gotuga dawlatun zakat neguman hamajassafawa rasmi idaraya zakat dekkumun zakat dakka mihage zimmain bariyawane tabi'i bekalekkamugawa ibrahim nakhai vidalwe fave veri miha zakat nagafi nama fahe tibage kibang ekamuge zimma kendigen hingajje fiqhu verin vidalwa gotuga ege sababaki zakatuge haqq verin kande elumuge shar'i usul taka eurenge halatu emme rangalan engeni dawlata nuwata dawlatun kanda ala fawa idarayaka kamugawun muslim akhunne zakat neguma zakat behumuge hardana nizame dawlatun hamajassafa wa iru zakat dekkumuge sharutta furihama emmeha faraytaka zakat dekkuma gowalam adi hama ehemme zakata behe shar'i adi idari kankan olum filwa nafsu helun teri kurumavves emme takunna gowalam alamenna man Allahu heo tawfiq min war kurawwashi amin muslim akhunne de duniyege rahmatek kamuga fonu viman nabiyaya salawa kiyew man Allahu aharmenna gadavegen wa amru fulakun amru kurawwa fave ekalange wahi bas fulugave inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين وعنا معهم بكرمك وجودك وإحسانك يا رب العالمين هدوا بدكر برسكلاك على من عقيدة ورغد كرفا إيمان كمتي ثابت تيومك توفيق ديوان ديو إسلام دينك ركن تكر ركات روا بيكو كمغا على من لوان ديو على من إيمان الله أنغوافا غتغمتين فرض زكاة نري بيكو كمغا لوان ديو هدوا بدكر برسكلاك على من التقوى وركما عفت تركما فدن تركن ديوان ديو إسلام دينا مسلمون mati veri kuravandeve haluga jehifawa muslimunna tanawaskama fudun terikan devva eba mihunge halatu heo koddevandeve alamennaki islam deena lobi kura adi deeni kankama farwa teriwa bayeku kamuga lavandeve alamenge tereng balive ule mihunna shifa devva sihhata aafiyatuge ni'men alamenna minwaru kuravandeve rajyege kandutaka
ದಂಡು ಫಂಗುಗ ಬರ್ಖಾ ಲವ್ವ ತಿಯಾಗೆ ಕಮ ಫಾಗತಿಕಂ ದಮಹಟ್ಟವಾಂದೇವೆ ಖಾಸ ಎಹಿಯ ಬೇಣುವಾ ಫರಾಯತ್ತಕಂ ಹೇವ ಗೊಯ್ತಂ ಮಿಂವರು ಕುರವ್ವಾ ಎವರೆಂಗೆ ಆಯಿಲಾತಕ ಬೆಲೆ ಹೆಟ್ಟುನ್ ತೆರಿಯನ್ನ ಕೆತ್ತೆರಿಕಮ ಸವಾಬ ಧರುಮ ಮಿಂವರು ಕುರವ್ವಾಂದೇವೆ ರಾಜ್ಯಗೆ ಇಕ್ತಿಸಾದಿ ಸಿನಾಯಿತ ವರುಗದ ಕುರವ್ವಾ ತಿಯಾಗೆ ಕಮ ಫಾಗತಿಕಂ ಮಿಂವರು ಕುರವ್ವಾಂದೇವೆ ಹಲಾಲು ಗೊತ್ತುಗ ರಿಜುಕು ಹೋದುಮ ಜುವಾನುನ್ನ ವ್ಯಫಾರಿವೆರಿಂ ಕುರಾ ಮಸಕ್ಕತುಗ ಬರಕಾಯಲ್ಲವ್ವಾಂದೇವೆ ಧರಣಿವೆರಿಂಗೆ ಧರಣಿತ ಫಿಲ್ಲವಾ ತಣವಸ್ಕಂ ಇತುರು ಕೊದ್ದೆವ್ವಾಂದೇವೆ ಆಮೀನ್ ಹದ್ದವಾ ಬುಡ್ಕೊರೆ ವಿರಸ್ಕಲಾಕೊ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಾ ದುನಿಯೆಗೆ ಕಂತಂ ಇಸ್ಲಾಹುಗೆ ಮಗುಂ ಹಿಂಗೆವುಮ ಈ ಬರಸ್ಕಲಾಂಗ ಖಿಯಾರು ಕುರವ್ವಾಫಾ ವೆರಿನ್ನ ನಸ್ರಾ ತೌಫೀಕ್ ದೆವ್ವಾಂದೇವೆ ಅಳಮೆಂಗೆ ತೆರೆಯಿಂ ಮರುವೆ ಗೊಸ್ಫಾವಾ ಮೀಹುನ್ನ ದಿರಿತಿಬೀಂಗೆ ಫಾಫ ಫುಸ್ಸವಾ ರಹ್ಮೆಲ್ಲವ್ವಾಂದೇವೆ ದುನಿಯೆಗಾವೆಸ್ ಹೇವಕಂ ಆಖಿರತುಗಾವೆಸ್ ಹೇವಕಂ ದೆವ್ವಾ ನರಕಾಗೆ ಅಜಾಬುಂ ಅಳಮೆಂ ಮುತ್ತಿ ಕುರವ್ವಾಂದೇವೆ آمين اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان اللهم كن لهم عونا ونصيرا اللهم وحد صفوفهم وسدد رميهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم اجبر كسرهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم اللهم عليك باليهود الغاصبين اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سووا صفوفكم على سنة رسول الله صف سيدا كل وترتيب كل مسكتم بيرغا صفات دواكس باقي وكن تنتن كلغا صفات دمغا بدلغا السيدا كلتم غندا كو صفات دم دنوا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن
نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم